Madaydayaw iti Diyos Ama, ang manakabalin iti so amin. Dawat aking ka o Diyos ko, iti sirib nga gapot sa dilangit. Tadigitoy abalikas gapo, itinak padagsoksokimat, kadigiti napudno nga daking ka. Tadigitoy ngayon na ibagbaga gapo, kadigiti linaon, kadigiti sorsorat, iso, itagda, ngayon nak sokimatin keng gapo itayat mo umay kuma iti pagaryam ket digitoy iso iti inak soksokimatin tagapo iti pamati ni Jeremias addat sa dilangit kasta mo iti napudno iti nagpamati iso iti adda kadakwada apamati agturong sa dingato. Tadigiti apamaneknek anaba mabasa iti Jeremias 51 iti 9. Ta iti panakaukom na dumanong sa dilangit. Iso ipamati ni Jeremias. Ket may pangato aging gamit laeng kadigiti tangatan. So digiti apamaneknek na may surat gapo kadigitoy iso tinak mo sorosoroten iti pamati ni Jeremias nga kinunana iti 5:13 ket dagiti pamadto agbalindan to nga angin iso nga gapo ayuray sibibiyag na pelang iti pagbalbalinanda gapo kadigiti sasauda betlaeng nga angin nga gapo iti ngiwat ta ket iti sao awan to kadakwada kastoy iti maramid to kadakwada digiti napudno anag pamati so kadigitoy kakapsat ti entayo alaen digitoy apamati nga naimbag ngayon tayo aramidin tat digitoy nga ibagbaga na idi gapo iti pamati na anasayaat nagturong sa dingato nagiti na spirituan apalawag ta kinunana ni Jeremias iti tres kastoy iti kuna iti Diyos kadagiti buybuyot iti Diyos iti Israel pasayatin niyo kadagiti daldalan niyo kadagiti gapwada niyo met ken pasingked nyon to daytoy adiso tay di bagbagan na adiso nagdisuan na lang ti panpanunot tayo mutlaeng ken iti puso tayo anay sa dingato digitoy ngay na ibagbaga ta gapo iti digitoy akarkari adamot lang ditoy nga guroray iti ituturong sa dingato tadigitoy napapateg ngayon na ibagbaga gapo iti nasayaat apanagpamati so kadigiti tinak ipapaabot gapo ti Facebook online Bible study tadigitoy tin na ibagbaga ket ingkay share digitoy kay papananda ket agyamanak iti Diyos Ama aba nakabalin tadda digitoy nga salaknib tayo nagturong kenkuana ket agyamanak o Diyos ko and